Bwanyima y'okwesharinga kw'abatuura omuri Nyibingo omu gomborora ya Ruhumuro omu disiturikiti ya Bushenyi barikwetomboitira ngu hariho ebitongore ebirikutugira mukama w'oburugo bw'amaizi ngu babimugureho kandi obwe abatuura barikutiina ngu haagira ekitongore kyona ekyagatwara nibaija kutandika okugabashashuza. Mbiha Nyowe kusambana mbweze kupakasanize ngu ninza kutunga nombiha. Bakampa miriyoni ishatu nkagira ngu nyowe nomwampa ikumi tinkubaasa kurekura amaizi ago. Ekyo ninkigamba bakanyeta omu ihangwe bakakingambira omu ihangwe n'obu naakuza Kampala ninkigamba oku naakigamba. Omuntu naabuzire omwonyo Abuze school fees y'omwana, nabaasa ata kugira ngu ayatiire edomora ya siringi kikumi agume nagagura? Omwishiki omwe akangira ati, Niinyenda kukugambira yoona erimu. Obwo nyowe nkaba nasaariirwe, naanye nkaba nabaire nk'ekicuncu. Ngu ogyende ogambire abakazi b'enyima bagyende bakore emizi owa nanga. Asasure ki? Edomora y'amaizi. Obwa hati aba National Water and Sewerage Corporation bataahire omu nshonga ezi bwanyima y'okubagambaho Kuba nibo bari enyima y'okwenda kutwara amaizi g'abatuura, beitu aba ku bahikireyo bashoboroire abataka ngu tibaine nshonga n'amaizi gaabo. Omuntu yaaba naagamba omwanya gw'okugamba nka amburera areetamu National Water. Kyonka vidiyo ekakwatsirwe we National Water ekegizire ki? Mwakutwara amaizi gaitu aba National Water ahakuba abantu boona nibamanya ngu ab'okukurura amaizi n'abaki? N'aba National Water. Mbwenu itwe omu kuteera kwaitu mwatuteera twagwa omu rubara rututagizire ki? Rututamanyire. For us as National Water, that is our mandate to provide water in urban what? Centers of N'omurimo gwaitu Uganda. nk'aba National Water okutwara amaizi omu tawuni. Abantu ku baragira ngu mutware amaizi, mwine kutwara amaizi. Kwonka abantu abaingi nk'oku orikubareeba boona, tihariho muntu arikwenda kuguza amaizi kandi tihariho muntu arikubaasa amaizi g'okugura ahabw'okuba tukiri abooro. Kandi titwakabaire kurugayo. Abatuura na hati barahiire omwasha wa Nkiri barikugira ngu tibarikwija kwikiriza kitongore kyona okutwara amaizi gaabo. Nyowe na nkiri omuri Bushenyi omu paaka tihaine disiturikiti eragaba aga maizi. Unless mwagegabira imwe mwine orusa. Ibo abariho nibajweka Mister Johnson eya miriyoni ezo emwe n'ekicweka ekabaho abanza omureetere twabambuuza. Mwetware gye, mumanye ngu abanyanyibingo itwe turi abooro, titwine majani, rumara amajani bagaitsire, baaza kutwara n'omwana baguteeka omu amiswa ya agriculture nagwo gwafa, twazehi? Baata amaizi mwagatwara tugagure ki? Indi Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Bushenyi.